Hêzên asayîşa peyadê piştî demekî ji girtinê. Serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji zîndanên xwe serbest berdidin. Got du heriyekî ji Serokê Bereyê Xucehiya Hesekê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, Mehmûd Ocê û endamê Ofîsa Sekretariya Gîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava, Ekrem Xelef serbest berdan. Nûçegehanê Arkê li bajarê Qamişlê Rojavayê Kurdistanê ragihand. Got du hêzên asayîşa peyadê piştî 24 rojan ji girtina Ekrem Xelef. Endamê Ofîsa Sekretariya Gîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava ji zîndana bajarê Amûdê serbest berdan. Ekrem Xelef di roja 18 Mehaborî de û di dema ku ji bajarê Qamişlo diçû bajarê Dêrikê li serê rêgireka asayîşa peyadê li bajarokê Girkê Legê hatibû girtin û ji wî demî de di zîndaneka bajarê Amûdê de hatibû girtin. Ji alîkî din ve malpera Yekîtî Mîdya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ragihand. Got deho piştî 24 rojan ji girtina Mehmûd Ocê Serokê Bereyê Xucehiya Hesekê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Navborî ji zîndanên peyadê serbest hat berdan. Li gor malpera navborî ku Ocê ji wan re gotiye ku asayîşa peyadê sedemên girtina wî jê re negotine. û tenê li serê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê lîkolîn pêre kirine û li serê çawaniya cih û danostandina asayîşa peyadê pêre. Ocê got tu eşkence yan axiftineke nexweş pêre nehatiye kirin. Beriya çend rojan jî hêzên asayîşa peyadê heriyek ji Hesen Remzî endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Mihemed Şwêş endamê Enekesê û Mizgîn Mihemed, nûnerê Hevrêza Şêx Maşûq de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê de û Celal Reşîd endamê Komîteya Herîmiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û nûçegehanê Kanala Kurdistan TV Candar Şirnexî ji zîndanên xwe serbest berdabûn û hîn gelek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê û heriyek ji Ibrahîm Ebdilezîz û Azad Qıço li devera Cezîrê di zîndanên peyadê de ne.